No mas tab tom noj txiv duaj no. Hav kawg no txiv duaj. Zoo ib plooj pom. Hav kawg, tiam sis tau siav thiab. Ho zoo ntsig noj, muaj ntsis dim paus thiab muaj ntsis mob plab na, nws tias ntshe tsis tau noj mov txaus muaj ntsis tshaib plab txhob noj. Ua tes muaj ntsis dub thiab ua txiv duaj dub dub li. Txhais los nyob npawv xwb a. Yuav tau siav noj qab tiag. Nej twg xav noj no los kuj txwm tuaj, cov txiv duaj peb cov. Qab tib siav. Tab tom noj txiv duaj nyob cov pem hav nyom na. Tab tom noj txiv duaj nyob cov pem hav nyom. Cov qhov txoj kev no kev uas kev ncig ncim teb tuaj na. Nyob cov pem hav nyom mas thiaj muaj txiv duaj, cov txiv duaj qab thiab txiv lwj thiab zoo nkauj tsis zoo nkauj loj no. Cov qhov hais tias cog teb chaws qis no yog nws pheej nyiam lwj na mas peb thiaj tuaj cog tau ib co pem no. Peb cov txiv duaj mas peb kuj cog tau uas, peb kuj cog tau li ntawm 4 xyoo 5 xyoo los thiab. Thaum cog no kuv tseem nco peb nyuam qhuav tuaj luaj teb kuv tseem me me xwb, uas txawj li li av xi txawj mus kev tuaj thaum ntawd. Tuaj mas taug kev tuaj xav tiag tsis tau txawj caij xev mas tsis muaj kev tuaj, tuaj tawb saib xav. Xav txog yog muaj caij hoob zoo no.